Washilizi watukufu wahe Radio Kazi, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, wandzani watukufu mrudungao harumwa ze radio mbali na mbali kayao, zo udjifungatsana nasi ili utsambaze mipango yanu harumwa dunia, Wakomori mdjihundra hundani, Wakomori mdjihundra opvondze, Wakomori mrudungao harumwa ze ntsa na ntsa za ho ulemengu, wandzani watru ikayao, nyi kamrantsi, urionesa ka nyi hwandze Facebook FM na ni Radio Kazi na eze radio mbali na mbali ikayao, zo udjifungatsana nasi. Usiku wa leo unu kama laanda riparisana pvadzima ne mkalimani waheze janibu zilo kinyume ne sirikali ya Gwadzima, bwana Abdourazak Razida. Ridje rihadisi mbapvi ndasi naye, omva uhusu e crise yarema entsi ye makati ya mwiso yanu mahususu. Inu crise ya mahindru hula, crise ya ze mbwana zilio harumwa emidji omva uhusu ye mashuhuli, hata riono wananyasi wahe journal ya masiwa wandzi ha usiku wa juzi uka Azali nge dépassé hukana omahalani pia ngapvo crise, crise politique, ani, kapvatsi pvahanu pvatso crise, bwana Abdourazak Razida. Wadjau nele suala lilio harumwa ye mabangwe makati yanu. Nele suala lihalikianao e dialogue. E raisi wahe daula hatsambaze ntsentse usiku wa juzi hapvo Place de l'Indépendance, omva uhusu ya ukana haisa haono wo irambao émissaire, ikayao ngushuhulihaniho paix et sécurité ha daraja yahe djumwa madaula, ridjo ukana, ha daraja yahe Union Africaine, ridjo ukana, ngadjo subuti rambe ukana, wende waziri waheze habari za ndani, harumwa le kungumanyo lahe Union Africaine, karidja harumwa sirikali. Ani, humdjumwa yapvo kapvatsi. Apvo nge nusu ngwambo ukana opposition, wahundru zo wakahandza. E kweli, endrabo, ngaridjo uzidjuwa pvanu ukana opposition, mkaonesa ukana nyinyi ngamwandzao pvwake ushahidi wahe djumwa madaula. Emhuu wahe daula hatsambaze mbali usiku wa juzi. Kandza ridjuwe réaction hanyu, apvo nge hahandisa. Ngadjo alisa omva uhusu e crise yarema pvontsi dju. Bwana Abdourazak Razida, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wakomori ngwaenshio harumwa hali ndziro kabisa, hali za maesha, pandzalano no hudja taabu ya mafura ikayao, ye Komori wahi isihi harumwa hawa ndziro ya udu, omdji wa ezi, baanda ndo mwaha 1779 mfikiri, wandru waona taabu hama nda inu ya 24 heures, pvatsu kamwendje harumwa omdji wa ezi, iredjei usiku wa juzi, pvatsina uradi ngoni, karto la mabawa, lakaufa 1800, pvanu rizamba ngilo 2300, mba hindru ya hula, iheya, opva mna noshi, bwana Abdourazak Razida, le suala linu, ngolirongoa, dja urambe ndinyi opposition, nusu wandru wakonoso ukana, unu wakati opposition kaulazimu idjuhe, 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 irundumwe ezi, nu msizi duku harumwa wakati ula, rikandza relewe fikira yahanyu, rai yahanyu harumwa e hawa jimla ikayao ngeremao entsi ye makati yanu. Handani niruhusu, kabla ranidja djibu ye masuala yaho, nirenge fursa inu, baanda djana riyele mwaha. Naam. Nibushiriye mwaha mwema wa baraka. Naam. Na unono. Na neema, na amani, Waislamu wontsi pia, minhum Wakomori, heni pvanu kaundru wadi. Rwambiye mwaha mwema. Ya pvili nge ndjena ndiso djibu le suala laho, ikao ndo wauzisa. Le suala laho, ikao ndo waluzisa lahusu ye taabu ya maesha ikao ndo yaremao yentsi. Harumwa eze ndrongoo zontsi pia, nihudjibu ha wangu, nihwambiye ukana, yo nde mavuna yahe namna ezi mbinu wabaliyao wandru, nizo wewe uzambao haina usiku, e namna wandru wanu warumao nayi, namna ikao ndo warengao e mali ya daula wofanya izo wandzao, na wesha yadjizizi ya Asumani, Asumani atsona haja nizo, iyo nde mana rawaswili pvahanu pvanu. Ah, bon, inu résultat yahe. Iyo résultat yaho mbaliyo wahe ntsi, yendao pvwatsina dira, rilio harumwa wakati ka ngaridjo subuti ramba ukana ye daula kaitsi yenshi, Bal, kapvatsi mndru udjo subuti yambe, hata ngamina twamani zo bo Bedi. Enda watsahe mndru mkaribu mwa CRC. Ila parti lwa djali mwentsi. Ay, no CRC ndelo. Tsambia ila parti lwa djali mwentsi. Eka tsamba ndrongo wapvo tsifikiri kapvo tsipve, wapvo tsamba he conscience yahangu. Wauzise, eka wo ngwadjuwao ema waziri, wazingiza Asumani, ne madhwamana, namna kaundru waendesa wentsi. Zo ngozidjuo kata kwatsu wadjuwa. Yaani, yentsi ibaliwa shiiteya, ibaliwa shiunyanganyifu. Ye harua. Eka harumwa ntsi hususwani nde yahatru inu, hau ze ntsi za Afrika. Tsiwono, hauwone mwana hangu, hafanya twabiya zatsu ladhimu ho ndziani. Komori hunu hale, sisi riulwa wani wandru pvoko tsi ndo wababa hatru, tsi ndo wadjomba hatru. No kwadja paro porter wa plainte. Yao nde malezi kaundru yakaya. Sha eka mndru ende mwendo hasu mwana wa wandru. Ha twabiya mbi yazifanya ho ndziani. Wono mbaba hadjuha pvo tasi. Hende ha porter plainte harimwa mndru wola mba ngwandzo amfunge. Ba hurongoze mwana hangu. Ba hureme mwana hangu. Pvala mbaba, nde yarwa wa ze ndrongo zila, yazipva mao, yazipva harili yao, yamba enda bo mwana hangu, ba zi ndizo waladhimu ufanye. Yo foti ya Azali izo. Yapvo tsikana no hambe ka ze ndrongo uzamba uhaina usiku, wamba bo Azali, bo Azali, bo Asumani, bo Asumani. Emana Asumani yatso uzifanyia ndrongo itsoka uyontsi, ndapvo kahazipva hara, hawambia na mwende ba izo ndizo namna kaulazimu mfanye. Amba hatafsiri uka raisi wa daula, emaisha madziwa remwa Komori yanu katsu Ngamdjibiyao, mana hakantsi maha 10, hafikiri, kadjafikiri namna djo kaulazimu yaendesa entsi. Yatowe entsi harumwa shida. Hakantsi maha 10, harambua ka le twaifa la Komori, ye shambi ya Komori, ye umma wa shikomori, unu umma mndru wa djina utsiyo harumwa dunia. Tafsiri kwanza bo. Hatafsiri ukana ngudjo djofanya izo yandzao, kapvatsi mndru djwamba be, wala te, isufi yambe kana, amdjo ufunga, ngapvo majeshi, ngamdjo fanya dja. Ngudjo fanya izo yandzao, ye mithali, mtsorenga mna mithali mtiti. Umona. Ho midjini hatru elera inu, mndru yende ifanya mashuhuli harengeza 51. Nguremwa lamanda ya zihwi djana. Naam. Ndeheli lwatsi ndeheli. Namna iyo, nde namna iyo. Yeye, ngufanyo, hazaidisha 500, 700, ça dépend ne cérémonie yaifanyao. Iyo wone ya ejaula. Angalia izo yahamba juzi. Kaishia. Eka mriono ngariso mdjumwa wandru 500, ndapvo ka inu nde sirikali ndo wafanyao. Yo hambwa e sirikali ndo watsona corona. Ewa. Wala, ani, la bweneo, la, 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 la. La bweneo, la ukaka, kamna ushinda mfanya ndrongo, parce que mi Asumani tsamba, mi nde mfaume, sa tsamba na zidjiri helinu, apvo kapvatsi mba tabu itsoka uyo. Yaani, harumwa ntsi, yendesiwao ha sharia, pvala hata mhuu wahe daula, eka hafanya ndrongo tsotsi ndizo, wandru djwa humporter plainte. Yo nde zila zakawona, zakaufanyiliwa Trump. Harumwa ndrongo zindji yakauportwa ze plainte zila, ili yafanyilwa hindri ni, yafanyilwa censure yatolwa harumwa ze dhwamana zila. Mana ngwangamizo ze ndrongo. Sha hunu, ye, hamba e raisi ndaye, la ukana wa Komori kwadja mkubali. Ye mhuu wahe le jeshi ndaye, ye mhuu wahe mahakama ndaye, ye mhuu wahe ntsi ndaye, ye mhuu wahe dini ndaye, ye twabibu mhuu ndaye. Yaani, anajua. Ewa. Wene ola fundi mnajua, ola fundi rado shahale fundi mnajua, fundi mnajua, ani. Basi ndo ya Asumani. Azali fundi mnajua. Asumani. Raza kura zida kutsuredjei dingoni. Hayi. Harumwa. Kushia, yo nde mana kuhaina ndrongo zontsi pia ngudjo zifanya, he namna, he maswilaha, idjo uarranger eze ndrongo zahe. Alo tanga ni ufumu roka, nini ngamtsuko hamba ukana, zingi yo mbi, sha nusu yahe mara ngono soko wanata, Azali hahundru bahati ukana hahundru position ilo faible. Ani hafikiri halolea eze taabu zilio pvanu, bo Ubeidi, zinu tsi za opposition, zinu zahe le twaifa la Komori, Ho ujimlifu hali. Sha, sukubali oka kwele opposition ngiyo faible, harumwa ze côté pia. Eka opposition ngiyo faible, de kande rindja mondani kartsu hambe zidjiriyo. De ka rende riruwa heni ya hamba, rimreme ya kotsi kartsu subuti urongowa. Ne heni ya hamba, kartsi tsu hamba a, ngarimwambiyao tsi djau. Kutsukubali yo ka opposition ngiyo faible. Non. Wamba faible. Ye maraya wa Komori, de ma faible. Badi pvanu opposition wanadamu wa Komori. Lata mwe sirikali wa wanadamu wa Komori. Justement. Bana mtsoko nge Bahisi Komori wasiyo, ah. Nini mana yeye. Nini kamwiri he maraya. Mana yeye. Wala wambao mawaziri wahe walo ntsini, zila zibazo ziremwao djau pvwazo sindihwa. Mdru dja Msaidie, mdru dja, Twambia ra, kaitsina uka Msaidie. Kaitsina ukana kapvatsi hata e valeur. Twambia ukana e valeur ya pouvoir, ya mdru ndo harumwa pouvoir. Iko uka harumwa entsi inu, kaitsi wakati lono. Hata ngapvo zila zibazo zazo, kazitulwa para akiba hiba. Apvo ntsudjuwa ngwandzo nambe halu haindeni. Sha sa tsamba helilo zila zibazo zontsi pia, ngasindihwao, ngazambwao, na mfanye djau, lala, ruwa, hena ndrongo djo kaniyo, ah, pvwa mnangale SGG, ah, pvwa mnangale conseiller privé. Kudja porisha ministre yaonesa ye indépendance yahe. Ze ndrongo zaho pia, apvo mdru nangaliye, wewe udjuwa uhadisi dawe nao. Tana wewe udjuwa uhadisi dawe nao. Basi meka mdzima, tseli muda tanga mhadisi da mi nao mi tsi hadisi ndrongo zahe lilo, ye dje ndjema, zizi yapvo. Mana kartsi harumwa siasa ndzima. Hani, ha tafsiri hamu iswara mwele suala linu uswe crise, yamba hindru hule iremao ye ntsi, ngo nuso kana, mhuu wahe daula, katsina haja na ndrongo amani, katsina haja na mba ndrongo itsoka uyontsi, yahusu ka wanu ngwafao handza, hau wanu ngwauhidzani, hau wanu ngwafao hauwade, izo tsi ndiza muhafilisha hata. Ngwadjifereshe yao upande wa kamtsure makotsi ukana, e Komori ngo mongoni mwa ze ntsi ziwazi waono ndrondo ukana wajere covid inu waijere ndro. Ngasi harumwa pays vert upande wo kamtsu. Bo bei, pvanu ze ndrongo zinu na siku sitso zamba. Ama upande unu. Nyi hwandzo redjele suala linu nono. Ah, harumwa zinu sokiri. Badi juste, badi nzo rambe ukana, pvanu ye covid. Mnyezi Mungu, kapvatsi ndrongo, ngale ya sisi, inde ntsi, pvoko ze djuwa zahazo, ziziya dzaha kalidjasiha. Ewa, ngapvo inu, ze djuwa zaha kwa ze covid epvala inu. Djuhara djo subutu ambe kaida ziya le dzaha isiku ila latsusiha 91. Hata ma expert waka pvanu tsi dju, wenda bana mwende balisali isihe le bavu la Mbadjini. Ani eze djuwa zahe ntsi inu. Ne maziha walala harumwa entsi inu, ndo watsongeza hasara nkuu hama ndizo zitso udjiri. Sha enda wanambiye gestion ndjema yafanyiwa harumwa e covid inu. Kapvatsi gestion ndjema. Ba watowa mali zindji, prise en charge, watowa zitowa, vaccin zidja, de prise en charge ishiya. Hata wadja matwabibu wala Shini wadja pvanu. De prise en charge. Basi, yahe shahula wandru wakahula izo kweli, ze ndrongo zakahula zimuzifanyishe hula, gazi zaka oxygène. Oxygène, oxygène. Ya, tsizikubali, izo mndru kana djauhara harumwa ze ndrongo. Enda wangaliye mamiliyari. Prise en charge ndiyo. Enda wangaliye mamiliyari ya injecté wa yapvehwa Komori, ya ladhimu yanyisiziwa e maraya, ya ladhimu yanyisiziwa hata ma médecin. Yana mapesa kwa ladhimu yanyisiziwa maraya, mapesa. Wandru wa ladhimu wasoutenewa. Kamtsa paro dja mapesa hunu la sirikali za Ah, ishiya, ça dépend. Epva paro kawade hama nda unu. Ah, na bo dja misaada. Epva paro kawade hama nda unu. Bo dja misaada za miliyari. Pvanu ze ndrongo misaada yo mbali. Ewa. Haina pvanu nge orienté wao. Leo ikamba nge ladhimu isoutenir wandru walo ma vulnérable, ani wandru walo ma exposé, hakuna urisque uwade unu wareme. Yao mapesa ka destiné 12 millions de dollars. Ya ladhimu zida harumwa ndrongo fulani. Combien de millions de dollars? Ya ladhimu zida harumwa ndrongo fulani. Donc, apvo nge ye précaution yahe maraya wa Komori, ne détermination yakana ye matwabibu wa Komori harumwa ze ndrongo zinu. Wonelewa? Ne mba engagement. Mana mba engagement. Ewa, mba engagement. Mba engagement yafanyiwa. Inde madadi nde yakauri hui pvanu. Nde madadi, nde madadi. Ah, non, non, non. Nde madadi. Hunu pvwadja masque, pvwadja ndrongo shinu na djana, hunu zanyisiwa maraya. Ndaziona. Wo kinyume oraka usamizi waka kudja ta masque nguri mwala manda. Harumwa wakati wandru waenshi harumwa udziro. Eka kudja fanya ndrongo fulani nguri mwala manda. Harumwa ndrongo kata kadja tsopvira. Harumwa la madélégué wahe. Madélégué. Nda wala madélégué wala walo ula l'Assemblée. Ngono hao. Ngono wala madélégué wahe, kadja tsopvira ta iho, wende wazikubali hau waziharaya. Na ndrongo hama nde zinu, haina taxe zindjiyao ziremwa maraya, zila zo, zihana ndrongo spécial zikofanyiwa, zibudjetizewa, zioneso pvanu kaundwe zili. Leo ngapvo 500 000, hatsoka ntsonda ni haya hafikiri. Bon, watwana wanu ngamwahina mdjofanya dja mdjo mrema 500 000. Parce que ngurengo ka harenge ntsi inu, hairende kaya hahe, izo andzo yafanye, ngudjofanya. Donc, katsele wandru leo yinu, ika wanu ngwadjiferesha kwa gérer ndo covid, na rambe ukana, ulawana nawe, yani nde madadi ya Rabbana, sha yo nde madadi, yo kedjazishihana. Kedjazishihana, kedjazishihana hata, esha tsongeza ravuka. Ne covid inu, tsi ndo ukana e sirikali wafanye hazi yawo enamna ladhimu, loin de ça, nde madadi ne ze djuwa zahatru, tsi zamba ndrongoo pvanu, ya uka ze djuwa zaho wa Komori zo uziya tadzaha. Kapvatsi ndrongo zitsoshinda zazilwa ne ze djuwa zaho wa Komori. Apvo inge ze fatiha, ne namna kaundwa kaure. Bo Bedji pvanu tswambia ndrongo pvanu. Wadja mali ndji. Ya ladhimu isaidiwe wandru, wasaidiwa ndawa. Huono, wandru wendji wa masikiniha, ya soutenir wanu masikini wadjiri pvanu harumwa entsi inu nda hindri. Yo yahusu harumwa covid. Unambie, wandru wasidjiniha. Hasababu nde covid inu. Wandru wa bloquéha. Ngono, wandru wamtsoninga mitali ntiti. Unaelewa? Amtso, mara ndzino nese ndrongo. Amuneso exemple ya ndrongo. Wakati la covid yakana nvu, wakaya ye couvre-feu yakahandisa 20 heures. We ngodjoka rive gauche, na malani hama rive gauche, wa wandru wendji, wakauza mshakiki yapvo. Wo mwenshi wao kaudja sababu nde ze ndrongo izo. Enda wa wauzise wandru wala, est-ce que apvo période ila watsuka ufanya hazi, wahundru msaada mdzima, harimwa mapesa kaundru yasaidilwe Komori, idje isaidie wandru wao, wahundru msaada uwo wawaswili? Kudjawaswili, mswa. Kudjawaswili, apvo basi. Yo nde mna kaula ladhimu wanese ka wajere ndo. Marahaba, ewa, eke misanda eke ke wani kwe mara iya, mdjoka mkubali. Ya lazimu. Sha leo yinu we Komori ilo pays vert, yo, shemane ilo pays, shabo. Nde ze rehema na ze dua za makoko, no, nde ze rehema shatsi effort yafanywa na Assoumani no wandru wahe. Nde ze rehema za Mnyezi Mungu, ya bwa Mngu adjala, e kudjoka ba effort yafanyisha pvanu. Luka waziyo wade kota wazi, kwadjo shinda waziyo wade, waziye namnadje. Bo kwezi tsongo za ziwa de tse izo, kwadjazi accompagner. Hayi, badi pvanu nde mna kuwa de kwa ladhimu amba ziyo wandru. Wakaubule c'est le contraire, wandru wakaundjia harumwa usidjinifu, watuma mpaka. Bwana Abdourazak Razida, narindji harumwa le suala la pvili, ka usuka lenga rasema suala mayili bahi. Ono ngapvo opposition mhundru zo mwaka handza. Pvahusu wo e dialogue, ukana nyinyi, monesa ukana kamnenda harumwa dialogue, tsi mpaka wadja émissaire, au wadja udhwamana wahe Union Africaine, hadja ka shahida. Mhuu wahe daula, usiku wa juzi, hutuba yaka utekeleza Place de l'Indépendance. Na nuwano nonde le suala nokana, hasa hawono ye commissaire kangu shulani hone amani, ne sécurité ha daraja yahe Union Africaine. Opposition mrengedje le suala linu, beki haile haze madeka yao, nguzono. Mshindzi, ngapvo CENI, ngapvo ze voti, ngapvo découpage. Hanu sa ukana mi wangu kedjabalo, ka ngapvo sujet za saya, ngamdjo udjuwa mzeleke. E mwankuliadje, e makalima yanu, opposition, e mrengedje suala hama nda linu, kandza ridjuwe réaction hanu officielle, yahe Union de l'opposition ha daraja suala hama nda linu. Ipvanu Union Africaine irende hama nde ma notable. Namnadje? Pvanu, mwandzo nuhambe bo Bedji. Baishi hamwambia. Baishi hamwambia zidjau za hanyanyi. Yo kaitosha. Iladhimu isezisiwa officiellement harumwa courrier. Ishi ya utsambe ambe se. Non, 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 tsi djau. Iladhimu yambe. Eka nge ze ndrongo zila, nyi kamdorenga kazi. Ye ahana wangu ya urongoa izo yandzo yambe. Ahana udziro. Tsuuzisa ukana, ye Assoumani ahana udziro ya uhamba izo yandzo yambe. Assoumani kadja hana udziro hamba izo yandzo yambe. Yo hamba izo yandzo yambe, he namna yandzo yambe, he namna kaundro djo mdjibia, yadjo utsesa wandru, yaoneka pvala hamba ndrongo za mana. Ele wende hamono, hamba hamono. Sha ilazimu ambe ka oudja hunu tsisezise affaires étrangères. Wasezise courrier officiel ma Union Africaine. Wambe ze ndrongo izo. Sha tsi luka tsipviri, apvo amba tsipviri, tsipviri Addis Abeba, tsirenge fursa yo tsimono, tsimtsaha, yapvo yo itosha. Ngonelewa? Yo nde ya mwando, yo nde ya mwando. Ya pvili, pvanu, eka hadjamba ukana, surtout mbapvi yo na, wandru na we ishiye ndrongo zo namba pvanu waelewe. Mana pvanu ngapvo dialogue mbili yeye yafikiriwe itswani hahe. Ngapvo yeye yamba wandru wontsi pia waelewe, waishiye, yawambiye he lilo wandru wambe ka, pvanu tsu hamba ngwandzo wandru wafanye dialogue. Yo paro ishiya mndru. Yamba ngwandzo adje hadisi nde na mndru. Yambe ngamandzo dje nihadisi nda mi nawe sha ndrongo fulani na fulani. Ye mimi. Sha honesa ndo kaze sujet ka umangu. Non, wishiya zo hamba haubaya. Haubaya, hamba ukana. Hamba ukana, namdje rifikiri. Bala mongo, bala, mi tsimshukuriya. Ewa. Ndrongo ndzima bala zamba. Hasa hakubali ka hatsonyanganya ze voti za 2019, hazirenge namna kandza. Ewa. Kadjazikubali bala. Ba, tsidjarivura na tsena, ma 2019. He namna zapvira, tsudjazipvira namna zapvira. Ana tsudjanyanganya fanya zo andzao. Yo nde ya mwando. Apvo hasa hakubali. Sha pvo eka hakubali iyo, yapvo atsirengeze ukana bo Ubeidi, eka leo wewe. Ngono hau, ye mndru yahurengeya ndrongo fulani, ya maana usoni mwaho. Eka hadjamba kana, ndzo rikentsi rihadisi namna ndrwadjina, sha nina sana renga inu yahangu. Wo ngo mndru watsodjo kubali leta comme ça. Ngodjo helo tengone ndo azihani. Aba ngodjo rihadisi. She mahadisi yahangu nawe ridjo rifanye. Kutsina ruhusa uvumbua, e telefoni yahaho na irenga, ba ila sa tsirenge yahangu. Ye wo ngodjo kamba hindri. Kamdjo helo tengweni razi. Bo kutsudjuwa ngoda tsainde. Yabo kutsa, ayi, ngoda gombana ndo kwa usa uziya utsizambe. Tsudjo kubali anze. Yabo usa. Basi abo tsikana nuhambiye. Ya ukana, eka Asumani ngwandzo ya hadisi nde nasi, mgwadja rasi karidja manga hadisi nda sinani. Ewa. Karidja paro mtsana bana dialogue. Wani karidja. Wani ni, hayi. Unambiye usiku dzima, raparo hima, ramba ngarandzao dialogue ipvira harumwa ze ndrongo zinu. Ngarambao ezi ritambishao, ngarambao eza kweli, zihisi. Eka leo, bo Beidi. Yeye, eze ndrongo zila kauzamba ha ndrongo za kweli, za kantsi. Leo tsi nde discours ya mwando yahe yamba ngwandzo wandru hadisi. Sha leo hasa ani haonese ngapvodjo mndru pvanu fin septembre. Twambiya ukana. Mara ngundredzile suala. Mara ngundredzile suala. Ngapvodjo mndru pvanu fin septembre. Wende komiseri, ani tsionesano ka wende waziri wa ezi habari za pvondze, za ndani, harimwa Union Africaine. Hamba ngudjo pvanu fin septembre. Uhusu ye dialogue. Haeleha ze mada. Ye opposition nyinyi, uka nyinyi mabaka mnada harimwa dialogue, tsi mpaka wadja mndru wa Union Africaine. Mndru wa Union Africaine, kapvatsi mdjumwa yapvo. Kapvatsi mdjumwa yapvo. Ehe, ye nyinyi. Ngudjo hudja officiel, tsi officiel. Eka itsoka hadja. E inyi opposition. Ngamdjo henda au kamdjo. Ngadjo rahadisi nda sina eri djuwe. Ewa. Ngadjo rahadisi nda sina. Pvanu, eka leo hadja habaya. Mani furu wandru mweze ndrongo zinu. Pvanu tsika ngari bloqué ori tsi hadisi. Ori tsi djofikiri ndrongo hama ndizo. Sha eka ngwandzo nde rahadisi voti za 2024. Sho nde shiribe hawo yapvo. Yapvo hata wendziya wandru tsi ndasi. Wotsi ndi wandru tsi ndani. Wandru tsi ndasi. Kati kotsi kabula. Non, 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 wandru tsi ndasi. Ngaridjo rakentsi rihadisi. Haina ndrongo ntsi piya ze sujet zibulwa, rihadisi. Izo ridjo kahwelewana yapvo, izo ndo ridjo hamba rielewana, harimwa ze ndrongo. Mana ngaridjuwa uka rangu le 26 mai 2021. Karitsu mkonte raisi ulo légal. Karidjamba katsina masiwa yaendesao. Sha nyinyi hondi honda yetsi. Sha uli honda si, wutsi président légal uliyo wakati rilo nwa unu. Wo président uliyo yapvo. Wende eso mana hazingizwa ni majeshi, yo kapvatsi mndru djo shindana upande uwo. Hazingizwa ni majeshi. Yapvo ngudjo djo hamba izo yafanya izo yandzao. Sha ukaya yeye, président légal, harimwa entsi yakubaliwa no Wakomori, hata ngu hino, hayi, tsi ndapvo, apvo tsi ndo pvahanu kaundro rili, bo mwana Maubedi. Tsi ndapvo hata. Donc, apvo nge, sisi, honda rakentsi rihadisi, parmi ze points ya ladhimu zihadisiwa, harimwa e mahadisi yayo, bali pvanu, e mandat yaho ihisa rangu le 26 mai 2021, e ngarifanyao, harimwa le suala ilo. Yo nde hanyu, ru hanyu. Yo nde, mongoni mwa ze points. Mongoni mwa ze points za hanyu. Mongoni mwa ze points za uhadisi harimwa ze ndrongo izo. Ngarilo nao. Amwishi, amwishi. Ngo nao. Ye ngarifanyao dje harimwa le suala ilo. Shuka hari, namdje rikentsi rihadisi. Ine mna kola ladhimu za 2024 na indini, basi ni hafu. Izo piya ndrongo zafa pvatsina ukazi respecte sharia ntso kwa uyontsi. Ze ndrongo za. Kama kana mwarema 3-0, badi pvanu, ekangwa, ide, justement, izo ndizo randzo. La mamra hadja pvanu, rono pvaruha opposition ya Machindo, no, Abdul Karim. Bo wandru watsona mana. Sami ngamdjo. Bo mwandzani wangu, kurantsi badi pvanu, izo ndjoheleza, bo bei. Sami nga. Ngetsila tswakati, izo ngarizidjuwa. Ngamdjuo ka, eka Azali ngwandzo. Eka Assoumani ngwandzo. Ngena ye problème yalo nayo à l'intérieur ya mouvance présidentielle yahahe. E dialogue ila yakao uyanonse. Akao uyanonse nde yaketsi nde na Mohamed Abdul Wahab. Ewa, ila na Anisi, wala waye Jedisi. Hapvo ya wabaya watsurenga hata député tsoka uyontsi. Na Orange, hapvo ya wabaya. Ya dialogue he Jedisi, yahe mouvance présidentielle yahao. Mana ngodjo uka kapvatsi attente ndjema ilo usoni mwao. Apvo nge ngudjo wapanga, ya uka wala watsu waharaya, udjali nye harumwa CRC lwa djali mwentsi. Ngonelewa? Wandru wao, wao ndo wahe opposition, wandru wahadisi. Ngono hao, Msaidie yakana madéputé, wende wa démissionner, warantsi wana wadjoka wahundru. Kiki yakana madéputé, yakana na mairie, yasiswa no hezwa hunu yarendwa tsindru, yatapaliswa mvulizwa pvontsi hata ndo bahi. Ngono ye Orange yahe. Ngono hao, ye Jedisi, wa malmené wao hata ndo bahi. Waka Elbak yaka candidat, yawambia kana mkubali ka mhibiwa. Ngonelewa? Yawafanya ze ndrongoo wadjoka handza. Wao, ndo wadjoenda watapale wahadisi ayo. Epvanu ngorifanyodje, na pvanu sisi pvatsu ngarandzo rienshi, ngarandzo rifanye dja, ngarandzo rifanye dja. Wao ndo ndo ende hadisi. Sha eka nde opposition ndo ndo ende hadisi, le suala la mwando, pvanu kutsi raisi légal wahe ntsi inu rangu le 26 mai 2021. Ele suala lilo ngarilifanyao dje? Zo nde ze kweli. Na yo hata Union Africaine ngwazidjuwao. Yetsi ndrongoo karizidzi. Ye Union Européenne, ye Nations Unies, zontsi pia ndrongoo pia ngwadjuwao le suala lilo. Yedjao hata ndi. Ayi. Epvala zila udongo hamba zila ngo zambwa hata ndi. Hata siku djo badili. Hata siku djo badili. Réponse ndiye uyo. Hayi. Non, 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 non. Angalia. Non, non, pvanu tsi wandru wa siasa, effectivement. Ngawena haki zo wandzo wambe. Enamna hatru ya ufanya, ya udjimanifester indru djina. Kena ukasa mada we journaliste. Sha, enamna ka ndo wandru wa provoquer wao harumwa entsi inu, ni namna ka nga résister-o, inu hau amani hawandze ntsi inu. Ngarandzao entsi inu hau kweli. Na pvwa uka ngaridjuwao kana enamna ka ndo entsi yendesiwao. Ngono, enamna yendesiwao shidhwalimu. Wandru wontsi pia waruwa wakantsi. Ngono hao, wamba ukana apvo naritsoruwa naritsokantsi, wono wanu ngwandao mbio ndo wapvulwe zitswa. Ngwandao mbio ndo wapvulwe zitswa. Harumwa ndrongoo, wadofanya maonezi, ntsi yazingizwa ni bahari. Ritsoona mba ndrongoo itsoka uyontsi. Hau warambiye, walozika pvasanu ze mfingo wahulao hau wandi o baharini. Natsurambiye ka ngwahulao hau wandi o baharini, nde mana zahadja hunu, wabuliwa wahuza ora 800 kilo, na rashiri. Karitsudjuwa kayo ngazihuziwao ho baharini, mana idjo kiri kamo ngazihuziwao iho, ngwahulao hau wandi, pvao ngwandzo wautremba faiya. Donc, katsele wandru hunu, o dialogue, o raisi aivumba juzi yahe Muharramu, iko tsi ndo mlio kamna hwenda. Eka, ani, eka ordre du jour nda ila yelehwa ila. Eka nde ila yeleha. Ila yahe nde na ila yahe ne mouvance présidentielle. Mwende, mwende heza hanyu. Rende rambe hindri pvo kasa mbe kandi zondele. Kushia, angalia, na mshindo ngo bo. Nani mwiso ndo renga ze mistadi zo ina usiku, sha ma katsushindo msomesa. Wandru wende harumwa assises nationales pvanu. Tsi nde lilo. Wewe ngozidjuo ya uka assises izo, eze points za dégagé wandru nda mwendo wa discuter, ne ze points za discuter harumwa assises izo, zo zindji bali zidjo ende sentsi usoni. Ehe. Eyo yairenga yayi, yaitiya ndziani. Nde référendum ba, ndo badile sharia, ya djihentsi. Ye, inu wakati akorongoa hamba ende. Ah, pvinu ye référendum inu mi tsile na itsaha, ya itsaha nde assises. Ba nde assises itsaha ndrongoo zindji, no kapvatsi ndrongoo ndzima za tanziani. Tsi za unono, tsi za msomo, tsi za ankiba, tsi za mandrongoo itsoka uyontsi. Kapvatsi hata point ndzima itanziani. Eka tsi nde référendum. Sha pvo inu wakati adjoka urongoa, pvanu mimi, Sambi habadile namna djoka handza. Ikililu habadile namna djoka. E pvanu mi tsirende, oko mi mngwadjandiya, yamba nibadili tsi nda mi sha nde assises. Haringazi, enga ndo ranrule warumwe farini yo pvapvo tsena. Abo kamna undja harumwa mgala. Ha, nga ndo ranrule warumwe farini yo pvapvo tsena. Bo mgala kamna undja harumwa mgala pvapvo tsena. Stratégie ya hisa ridjuwa. Ewa. Nakubali, ya uka ngarendao, ye point, tse zinu, ya uka karitsina hata problème. Si udjuwa handa mahadisi ya. Karitsina pvanu. Kana Bolero hapara dialogue. Haonesa ukana, hadjo handza ndo atsanganye. Mwamba ukana, nusu mwamba ukana, kwatsu amini. Bolero baula hampua, nusu mwamba ukana, ngaridjo henda. Opulwa, hapulwa. Ngaridjo madhwamana. Ye mwinyi hamba kadjapulwa. Ngaridjo madhwamana wa opposition, wahi wakubali. Wahi wakubali, madhwamana wa opposition, wahi wakubali dialogue ya Bolero. Ngapvo, leo tsena, Raisi Azali hadjaonesa ukana, ngwe tayari hasa wonwe commissaire wahe Union Africaine, ehe. Mwamba yo kandu, yo kamna, e pvanu, ana mwandzo nelewe, e pvanu, djau hata ndini, e pvanu opposition nganyina mndru wa hanyu, Africaine, mndru kana mwamtsahe. Pvanu hama kutswele. Ngamwelewa ndro, ikango elewa kadjo redjeyi yapvo. Ngamwandzo nelewe, non, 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 kamdja kubali hula, kamdja kubali hula. Non, non, tsidjao, tsidjao, Bey. Kapvatsi amba tsidjao. Hama kutswelewa zo namba upvanu. Ikango elewa kudja djo redjeyi li suala lo kado shibina djao. Kudja elewa muhambe bo Bey. Tselewa ukana, nyinyi, kamna hundjia harumwa ordre du jour, yapvehwa na Azali, oliwa Azali. Ika ngandura kentsi hadisi. Tsidjao. Ika ngandura kentsi hadisi ukana, eze élections za 2020 katika zendo djao, na ye mandat yahe sa isa rangu le 21, 26 mai 2021. Apvo karina hwenda, apvo sa welewa ze ndrongo. Apvo sisi ketsina tafaida usiri suala mwe kote. Eka ngandura kentsi e mandat ho yihisa bo Azali, rangu le 26 mai 2021. E ngarifanyao. Ngartwenda, ngasitayari. Yo nde ze ndrongo randzo ridiscuter. Mana ngaridjuwa ke mongoni mwe shida shida harumwa entsi. Yapvo sa hwelewa. Ika ngotsuredjeza namna ndrwadjina, apvo ntsudjo shwandzo welewe ndazimu. Ika mongoni mwe ze point, rendora hadisi. Ndjamba kana udjo amba helilo. Ani, kasele wanu reka pvaro ha commissaire mbinguni, reka pvaro harumwa Nations Unies, reka roho Kartala, reka roho harumwa tsidjini. Reka roho Nations Unies, ila ya kweli yenkuu. Reka roho harumwa Union Africaine. Reka roho harumwa Union Européenne, wa financer Union Africaine. Mana izo ndrabo, ye indépendance Union Africaine kedjaheya. Reka roho harumwa yo CND, reka roho hatsini dahuru. Eka ze point, rendora hadisi, ndezila Sumani yahamba, karina hwenda. Marahaba, bwana Abdourazak Razida. Hamwiso, rishiya mouvement yambao mabedja yaukana, ngwalindwao pvanu na muda mshashi, wadje wafanye mwendo wa amani, marche pour la paix. Kandza ridjuwe ze ndrongo zinu, kwani ndi madhwamana opposition mlo hunu. Emzidjuwa, enga mzungo mhono, enga mzidjuwao, eze ndrongo zinu nganyina mshindzi wazo, au kamtsizidjuwa, uhusu ye mouvement mabedja yinu ikayao, wahisa warize mbuni pvondze, waonesa ukana ngwadjao safara yinu. Yapvo eka uzishiya, yapvo rizishiya. Wazamba officiel. Wazamba officiel. Sha wanu nge ladhimu wandru wa distinguer. Ye mabedja wanu wandru hindri. Wanu Wakomori walo pvondze. Majeunes. Kana Wakomori walo pvondze. Inde société civile. Ewa, naam. Inu société civile. Na société civile, eze ndrongo zahahe, zo indépendant, zo indépendant, neza husu ye siasa. Apvasa niyabakisha ndrongo ndzima. E siasa ngu pvaharo, eze ndrongo yazitsahao, hau katsu pvahara. Swadakta. E siasa, ngari pvaharao, eze ndrongo wazambao. Ewa. Mana izo, ayi, e ndrongo amba hende de vie chère. Eyo ndo butsukoza ne maesha madziro wala harumwa entsi. Kapvatsi utsukoza. Zo ndizo. Bado, hata wala harumwa ndjizi ngwakozao izo ndrabo. Wonele apvo utsukoza Azali ne famiyi yahe, na kamaliso efu da wala wavu, udongo wavumbu wakanga warenga mapesa namna wandzao. Ani mawaziri walo yapvo. Ashe. Naritsoendelea, de lilo. Wonelewa. Ye, de vie chère. De ntsi itsona unono. Naam. Yo ndo butsujuka uziba harumwa ze ndrongo izo. Wono de ntsi itsona msomo, watso éducation. Zo ndizo waniyao. De ntsi watso nafasi ya udjitamka. Zo ndizo waniyao. Izo tsi ndizo sisi pvatsu riwaniyao. Naam. Donc, yo ladhima, ya uka ndrongo hama ndizo, ziwaniwa ne société civile, ya wandru wahe politiki pvao. Wao ngwao pvahara harumwa ze ndrongo zo ngwadjo saidiya. Sha sisi, karidja tsanganya nao harumwa ndrongo itsoka uyontsi. Donc, ndrongo za société civile, bo mkubwa, hiyo, ngazi engagé société civile, sha nde zila ndrongo mwambiani, pvanu hatru pvondze, nyi wona société civile, wa organiser manifestation. Et parfois, ma politique wondjia, harumwa ze ndrongo izo. Donc, iyo nde ze ndrongo rambao kana, pvanu wandru walo harumwa entsi inu, hama wafuye muo, mana maesha madziro yalo harumwa entsi, yauka djari mamndru wa politiki bahi. Irema hata yo de, beaucoup plus de maranya, wao ndo ladhimu wadjuwa dji manifester. Ikale wadjuwa maranya, wamba ngwadji manifesteo, pacifiquement, utsaha ze ndrongo izo, bali izo ndizo radjuka uhutadjia. Apvo ika pvatsu karidja rikantsi, ridjirende kama karitsudjuwa, karitsuelewa izo wandru wandzao, ya pvatsu sisi madhwamana. Sha, kapvatsi mtsanganyo watru ndasi nao, harimwa upande wa hazi. Donc, apvo ingi upande iyo, ntsuona kangiyo ya ukantsi wandru wa ireme, na ngariwashukuriyao, mana mi tsisha te publicité hao. Ngono, eka washindi watsodjo hudja wontsi pia. Ba izo ndizo radjoka hutadjia, rizione harimwa entsi inu, harimwa ze ndrongo zinu. Donc, yo nde za husu, ye suala ya husu, ye mabedja, no wakati kaundo, ndo rilo no. Bwana Razida, eka uliye ze dakika ranikiwa, sanga zendao na ukurubia, djo handza uridjimlisize kanga pvo fungu itsokao hulidiwaza, au urilisahau karidja shinda raluzisa, ili ribaye mpango hatru liho zile raranikiwa, sanga zendao no kurubia mwananyasi Ibrahim Abdourazak. Ele suala mwatsuduzisa, tsidungu mbapvi titi, ye compte rendu yahe yahe mawaziri wa Asumani wa leo. Mongoni mwe eze nukutwa zavumbulwa, ndo ukana ye mahakama ya Salami ngayidjoka hwenda septembre yaho mwezi ujao, hena mna kamsaidie ndo yazamba. Ngaridjao pvanu ridje rambe encore une fois. Iyo nge confirmé ya uka Sambi, Salami, no wadunga, esha wafunga pvala, tsi ndrongo zindru adjina katsi de siasa. Zinu dossier politique. Dossier politique, yo nde ilo clair. Parce que wowo izo kazidja wahusu hata enge mahakama ngwa ma indépendant. Ewa, ambo kajula bwana ma conseil des ministres. Zende za discuter ma conseil des ministres, hata zingine. E Mngu nandze, ba izo ana siku tso zamba. Mohamed Hussein, siku tso zamba kana, ye mahakama ya mndru fulani ngayidjoka usiku fulani. Raha mwaha unu djaisa ngayidjo hwisa, tarisandra mwaha unu, ngandora histimizo mwaha unu tsena. Leo wadjamba septembre yo maudu, yo tsi hule. Pvanu ngarisi août, septembre yo maudu. Donc, wapvo inga wapvo ika wakubali ukana ngwadjo wabuwe mahakama ya Salami, nani ya Sambi no wadunga, na tsu yabuwa uka ngaridjo kwa waziya ndayo. Wo ndo yaziya. Wo ndo, ai, wakotsa wadjabuwa. Abdulhabi Abdallah, usiku wa nese ukana wala tsi ma prisonniers politiques, wala ma prisonniers droit commun. Aye, kadja, aparo na prisonnier wa droit commun, nda hantsi wa pvahanu, mahana maha watsina uka hukumlwa. Eni hele uko mngu wadjale mndru wa sharia hanami. Ye nguzidjuo mi tsi mndru wa sharia. Wale ma prisonniers politiques. Ngone wapviri mwanya, wa zindru adjina, idi warenge wafunge. Ngono hao. Kwa yo, tsi ndrongo za kanga risoma uzo na Abdulhabi usiku wa leo. Donc, wapvo nge na yo nde confirmé encore une fois, ya ukana mwambi Abdulhabi ka nde confirmé yo, ya uka effectivement, ra Salami, ra Sambi, wala ma prisonniers politiques, parce que politique yasa décidé, ya uka mahakama ngayidjo enda usiku fulani, sha tsi nde mahakama tsi nde wa décidé. Abdourazak Razida, ha mwiso message ndo wadjo beshe usoni mwa Wakomori kaya unu swa wawahiwa, wafumbari ya waishera isi amba ukana i dialogue ngapvodjo dhwamana mdzima he Union Africaine yadje pvanu, nizo hamba pvanu, ni message wadjo beshe Wakomori, uhusu hawa jimla ivumiyao o wananchi makati ya mwiso yanu, ili riba mpango wa shepiri sha. Message nadjo amba ukana narime hasontsi ripva harema bedja. Ewa. Eka kweli ngwadja endeleya tanga wasuli pvanu. Iladhimu wandru wahimiye, wawankuliye, wawankuliye, wawapvahare, wafanye hizo kao ndo waona we vision yahao. Ani upvahanu kao ndo wa projeteo, wandru wawadunge. Wamba ngwafanyo marche pacifique, ani ngwendo mwendo wa amani. Wandru na wende ha mwendo wa amani, watrende amani iyo, isi riko dingoni mwao. Karitsina tano ngozi, zo kazidjaruhusu, karina zindjia, sha udjua ushangiria, si udjua ushangiria. Iyo pande yo ndo mndru atsambe kana, karina, ngaridjua ushangiria. Mana izo waziwaniao, ndizo riziwaniwao, wandru. Ena mna rabalwa mfia, ritsodjua hwenda pvahanu, eka wadja waribuwa ngaro mfia, endo pvitsi djo sekwa idja ya raze mfia. Donc, yo nde ndrongo ya mwando, nadjo hamba harumwa ze ndrongo zinu. Eya pvili, eza husu ye dialogue. Yambwa ni Asumani juzi. Swamba Asumani. Kutsukorejeza Asumani, Asumani, Asumani. Ayule tsi lele dzina lahe. Ni kutsamba raisi Azali Asumani. Aye, na mndru ngena ndi, mndru asatimiza, mndru djo mstay uka, haka raisi, mndru djo hamba, sha pvo ketsunzi ya kana ba Asumani. Ha? Yo keizia. Yo tsi upande iyo. Ewa. Ngodjo djo, yo ngodjo djo hamba, ina mna mtu mndru djo hamba. Ka Asumani, ka Azali Asumani, ka raisi, Azali yo mbaba, yeyo paro Asumani. Ewa. Ngonelewa? Mndru djo hamba kana raisi. Djina mna kamdjo stehi mndru bandja kana haparo ka raisi. Ngwadjandia, nge yapvo zanvu, sha katsabu shisharia. Mdjo ona kanga mstezi ndrongo izo. Yo ngamina nafasi yahangu ya udjo hamba. Donc, apvo nge, izo ya hamba za husu ye dialogue, ye mahadisi, rangu ya samba kanga ndzo wandru hadisi, apvo asa kubali kanga pvo tambu. Ngapvo problème. Ngapvo problème harumwa entsi, wandru kado dialogue pvanu pvatsiyo problème. Apvo asa hakubali. Rangu ya sa hamba ukana, eza djiri 2019, eza zidjiri. Apvo asa hakubali kafanya unyanyangifu, harumwa ze voti za 2019, nezo afanyiha bandi yapvo. Za 2020 zahe ma délégué wahe wala. Sha, opvahanu kaundo rilio, tsi ndapvo, sisi ngarisi pvala ukana, e mandat yahahe, ihisa le 26 mai 2021, e ngarifanyao. Le suala ilo nge ladhimu rihe. Apvo hamba ka wao ngwadjao, si udjua ukantsi rifikiri, ridjiprépare, eka wandru wao wadja, ridje rihadisi, ngaridjo rihadisi hindri. Epvanu nyimba ndiya hindri. Ani ngamdjiprépare o? Ngaridjo djiprépare bila shaka. Rihadisi nda sino wandru wao randzi. Sha izo wadungu hamba, izo hamba zindji, Asumani hamba zindji. Unaelewa? Yo hamba zindji. Marahaba. Donc, apvo nge, tant que kadjwa saisisewa officiellement. Sha hari yatsamba ka hadisi. Tsiwambia zanya. Apvira makuluwari ha nongoni ya mndru. Yo karitsu irenga ka yo ndrongo za kweli. Yo ndizo ndrongo ridjo hamba. Yo ndizo zidrongo hambwa hayina usiku. Boko Mngu hadjali hamba ukana, ye nde mwinyi hamba ukana mndru djo hamba ndrabo, uno mndru apvire. Eka zila ndrabo ndizo arambia usiku. Ni apvire usiku. Ni apvire. Tsi nde hamba, inde hamba, tsi ndami. Mndru djo hamba ndrabo. Ehe, basi djo kirika zila ndrabo, yaka hamba. Marahaba, bwana Abdourazak Razida, mkalimani wahe Union de l'Opposition, hakikisha bwana ukana e mahadisi ya Azali, mahadisi madzima, ndo ukana yakubali uka e mandat yahe yahisa, yarohe, ukana e mandat yahe itsandze le 26 mai 2021. Omva husu o, e maesha madziro, hakikisha bwana ukana mhuu wahe daula, Rais Azali, o, tsi ndiho yaliyo, ukana kadja paro mhafilisha, ngazambwao, ngamzirongowao, watrangazadji ngwazambao, tsi ndiho yaliyo, maesha ngao madziro, katsina haja, amma ngwe djuma udhara wa Komori, ubilomba uswe covid unoso ukana e sirikali. Ngwaremo wandru lamanda hazuhi djana, na hunu ngwafanya ze cérémonie, ngwa wandru wendji. Omva husu o, ma prisonniers politiques, omva husu ezo Msaidié yalitekeleza leo unoso ukana, encore une fois nge confirmé ukana karitsina mahakama loma indépendant, sha ngasina mahakama ya ndesiwao ni Riasatu Beit Salam, hauka e dalili nda yinu, dossier ya manda yinu, kauladhimu procureur yazambe, sha tsi nde mkalimani wahe sirikali. Apvo nge huzipvirilia pvanu, huonesa ukana, naribahirile mabedja, no mwendo kaundo walo nuwo, ngamdjo wankulia, ngamdjo uhimilia, ukana, inde société civile, sha wantsu wandru wa siasa, sha ladhima fikira kaya nge unga umuhone ze fikira mlo nizo, mzireme kotsi mzungu muhona tampaka ndapvo. Ala Abdou Mkubwa harumwa cabine technique, mimi Ubidi Mshangama, ngadjo shukuru wa kuwalijima swala hatru, djama pia salam, ahsantum, wa ila lika, marahaba mendji.